Helo a chroeso mawr i Gareth, efo fi, Gareth, lle dwi, Gareth, yn cyflwyno chat show o'r enw Gareth, lle mae Gareth, fi, yn cyfweld rhai o bobl fwyaf adnabyddus a difyr yn y byd. Ond chan amlaf, pobl sy'n mewn band sydd yn byw o fewn hanner awr i'r stiwdio yma yng Nghaernarfon. Ond dim heddiw. Mae hi mewn band, mae gwestai fi heddiw yn byw yn y big city. Prestatyn. Heddiw dwi'n cael y pleser byr o Hel Clecs efo rhywun sydd ddim just yn legend ar y teli, radio a siartia pop Cymru, ond mae hi hefyd ar y teli. Croeso mawr i Emma Walford. Gei ti glap? Pob clapio. Emma. Hi, Gareth. Iawn Emma, sy'n mae'n cadw? Dwi'n iawn, diolch. Sut y ti? Dwi heb di gweld chdi achos y noson na mewn taint yn bod edern. Ti'n cofio? Ydw, dwi yn cofio. Chdi a fi jyst yn chilio allan, cael banter hilarious. Oedd o'n lyflu. Oedd non a Rachel yna a tua 1000 o blant a'ch beanbags yn gwachad. Ydw, dwi yn cofio. Checiwch hwnna allan ar YouTube channel fi. Emma, rhaid i fi ddeud, lyfio ca newydd chi. Gymaint o tune. Diolch. Paid a gwrando arnyn nhw, di nhw'n yn gwybod sut ti'n neud y byd ma droi. Da iawn. Trod y ben a cerdd ymlaen, shoes ymlaen, chwyth y dde, sgidio goch a sgidio capel, sgidio pubs a sgidio sodla, mynd i pub, siac y lledar, efo mates fi, pawb yn joio, efo chanty, a mynd adra, rhoi y tiwn ma ymlaen. Meitha un Pan ti'n canu not fo yndi? fel a ti'n sylweddoli na dim ond un nodyn sydd yna fo. Un nodyn. Ia. Deitha fi am priotas 5,000 yma. Mae'n rhaglen dda, yndi? Dwi'n licio hi. Mae'n siwr bod o fatha dream job i chdi a Tristan, yndi? Yndi. Lot Mae o hwyl. Lot o hwyl. Ti eisiau neud audition efo fi? Oce. Ie? Ie. Oce, nawn ni sbio i wide camera fyna. Di hon, ma na. Ie, hwnna ia. Ie. Helo, a croeso i priodas 5,000. Helo. Nes dim neud o efo fi. O na, dwi'n gorfod gael. Da ni fod yn sync at y top. Oce. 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 Croeso i'r rhaglen, Gareth yr Orangutan ydw i. Ag Emma Walford ydw i. A chroeso I priodas 5,000. Dach chi'n neud y theme tune o'ch hunan? Weithiau. Pwy sy'n priodi heddiw, Emma? Wel, da ni di mynd yr holl ffordd draw i Ddimbych i gwrdd â Carl a Sharon. Gan i weld sut hwyl nath Carl a Sharon gael yn neud priodas. A wedyn mynd o'r clip. A wedyn maen nhw'n torri iddyn Torri nhw, a wedyn clips. ti sort of cwrdd â'r cwpl a ballu. A wedyn fel arfer, bysa ti a fi yn neud rhywbeth silly. Ia, dwi wedi gweld chi chwechdi'n. Ie, da ni'n chwerthin ar popeth. Dwi wedi bod yn Go iawn. practisio laff priodas 5,000 fi. O, gwan. Wel, elli di ciwio fi fyny. O disgrifio beth ffynnu nath ddigwydd. Na, i ddweud y laff byddwch chi wastad yn neud ar priodas 5,000. O, oce. A ti'n cofio pan nes ti gyrraedd y lle yna. A wedyn, o ti'n meddwl bod ti'n gorfod pwysio drws, ond o rhaid ti dynnu fo. Ia. Wel, fatha rhyw wheeze hir chdi. Mae o... Ie. Fatha balŵn yn gael dy laech allan hwnnw fo. Ti'n gwybod mae o. Mae dwan. Cofio tchona nes di... ffoi. A nath ni gwllwn y tablecloth. Ie. Ie. Mae'n blinedig yn dydi? Mae'n exhausting. Mae'n exhausting chwerthin fel la. Dwi'n meddwl oedd hwnna reit da. Ie. Yym, ie. Byswn ni'n gweithio hefo ti os bys ti beth isio? Diolch. Ffoni ie. fi. Na i adael S4C, gwybod? Oce. Ella gai job chdi Tristan. O, wel, allai ddim dympio Tristan. Medri. Na. Ti eisiau practice round na i fod yn Tristan? Be, i dympio fo? Ia. Oce.
Okay? Okay. So ti'n deud wrth Tristan rhan. Okay. Okay. Be sy yma? Dwi jyst yn teimlo fel bod ni angen bach o chat. Oh, Dwi just... pam? Dwi just... Ti di cyfarfod cyflwynydd gwell? Dwi just yn teimlo fel bod fi angen change a mae o'n really... Mae'r boi newydd ma'n really neud fi chwerthin. O, ideal. Da ni efo hwnna'r camera rwan, so... Gyrru hwnna esbyd yn rhac. Wel, nice one. Diolch yn fawr. Gynnwch chi wbeth i plygio, Emma? Na, dwi'n meddwl. Na? Na. Ydy Hotel Edi'n gael reboot? Na, ond byswn i'n licio neud hwnna fatha musical. O, sy'n yna dda. Un one-off. Amser dolyg. Ie. Esbyd yn rhac, musical. Ie. Rina Tour. Tywed. Ie. Mae wedi bod yn pleser cael cwmni i ti eto ar y chacho, Emma. Mae 'di Diolch bod yn gymaint am lyfli. ddod yn ôl i gael sgwrs. Diolch i ti. A gobeithio allwn ni wneud eitem fian. Lyfli. Ydw i jyst yn mynd nôl ffordd na? Ie, mae geidiadau wan. Diolch, tra! Okay. Diolch. Diolch, Emma, tra! Emma Wolf, fwch do na?